zic, 3 sam zemlja prelazio i 3 gore prekosio i 3 more preplovio dok ga nisam ulovio. Plavog zeca, čudnog zeca, jedinog na svijetu. Ovaj zec zna da slika. Ovaj zec zna da plete. Ovaj zec ručak kuva. Ovaj zec kuću mete. Ovaj zec plesti ume. Ovaj zec šeti ume. Ovaj zec šiti i piti i francuski govoriti. Sve razume. Plavi zec, čudni zec, jedini na svijetu. Ja ga htedo vama dati. Ja ga htedo vama da vam šije, da vam mije, da vam kroji, da vam broji, da vam plete, da vam mete, da vam kuva, da vam čuva, da vam peva, slike, šara i francuski razgovara. Plavi zec, čudni zec, jedini na svijetu. Stavi zeca u torbak, pa požuri svojoj kući. A kad mi smo ispred kuće, stade zečić da šapuće. Stade zečić da šapuće. Pusti me lovče, hrabri lovče, da očešljam kosu, da umijem lice, da osjećam nohte, da ispravim stas, da udesim glas. Nek vide deca plavog zeca, čudnog zeca, jedinog na svijetu. Pusti zeca iz torbaka, ali se zec ne očešlja, ali se zec ne omili, niti iseče nohte, niti ispravi stas, niti dotera glas. Već pobegne. Uj, nesreću. Na kraju svijeta. Oj, nevoljo. Plavi zec, čudni zec, jedini na svijetu.